Konsey Minis in diskit bann propozisyon mezir regilatwar e ranforsman ki sorti dan evalyasyon transpor La Digue 2026 pour ranforsi zestyon sistenm transpor lo sa zil. Enn bann pwen size ki touzour pase lo La Digue, se sa zafer sizwa transpor lo La Digue. And zot in fer assessment e zot in vwar bann findings. Si ou kapab dir nou ki zot in vwar, ki bann findings ki zot in vwar ladan, e ki bann rekomandasyon ki zot in pran an se ki konsern transpor lo La Digue. Mersi. Size transpor e size desizyon ki ganny pran lo La Digue, toultan reste en keksoz ki konsern gouvernman, e byensir, i konsern Digwa. E gouvernman in asize in analiz bann demann, bann request, bann diferan lopinyon, bann diferan keksoz ki'n arive. E gouvernman in pran serten desizyon vizavi bann request ki'n deza ganny resevwar, e osi going forward ki mannyer nou pou fer. De keksoz i kler. Enn, La Digue i pe kontinyen devlope. E i annan plizyer proze ki ongoing lo La Digue mazer ozordi. Par egzanp, nou annan nouvo lekol La Digue ki apre plizyer lannen mon'n tann in diskite, parey mon'n dir, fer prosedir, fer polisi, pa fer nanryen, finalman nou vin, be ok, nou konmans lekol La Digue. Nou annan semen lo La Digue ki proze i ongoing pour reparasyon bann semen e ki travay pe ganny fer. Nou annan proze lakaz lo La Digue finalman ki'n anmennen. Byento nou pe retourn La Digue, bann proze renovasyon e reparasyon lo bann lenfrastriktir ki annan pour nou servi pour met bann lofis gouvernman lo La Digue, pour ki bann Digwa pa bezwen fer bann deplasman, ki zot kapab ganny serten servis lo La Digue menm. Sa i pe vini. So avek tou sa la, avek sak devlopman, i annan en demann pour plis resours. Dezyenmman, levolisyon dan teknolozi, dan tou sa ki arive, i osi in ariv lo La Digue. E La Digue i annan en sarm natirel li. E ki mannyer nou prezerv sa sarm natirel vizavi devlopman pour reste toultan en pwen kontansyon. So, i annan bann desizyon ki gouvernman in pran pour regard otour bann size transpor e bann demann ki'n vini. Me enn bann desizyon kle ki gouvernman in pran se ki pou bezwen annan konsiltasyon avek pep Digwa lo sa size. Rezon akoz pour sa, se ki enn bann keksoz ki Prezidan in dir se ki be fodre nou donn Digwa osi loportinite pour zot donn en lopinyon lo keksoz ki konsern zot zil. Pran li koumsa, en Digwa i dir, be ou reste Mahé, mon ki reste La Digue. Ler ou pe fer desizyon pour mwan, i afekte mwan, be donn mwan en sans pour fer sa. E se sa ki nou ti a kontan ki Digwa i partisipe dan sa prosesis konsiltasyon, akoz nou santi pour dir avek devlopman e avek demann, i pou annan bann demann, e ki mannyer nou satisfer sa bann demann, tout an prenan kont ki nou bezwen gard La Digue parey i ete. I pa en size fasil pour nou fer fas avek, me nou bezwen fer fas avek. Nou bezwen admet ki annan plizyer dezord ki'n ganny mete akoz dan lepase, pandan dernyen 5 an, i annan plizyer desizyon ki'n ganny pran, e prezan, eski ou pini sa dimoun pour sa desizyon ki'n ganny pran, akoz sa desizyon ki'n ganny pran? Prezan ou retourn fer parey tou sa ki'n vini avan ki akoz en lot dimoun in pran desizyon, eksetera. Oubyen eski ou assess sa desizyon si i annan en merit ladan? I annan desizyon osi ki'n ganny pran an deor merit, ki'n fini arive, ki'n fini kree presedans. Tou sa la i bann keksoz ki nou bezwen konsidere. E se pour sa rezon ki Departman Transpor in fer son analiz, in fer bann mezir, bann propozisyon. E i annan bann travay ki pe ganny fer. Par egzanp, proklamasyon bann semen lo La Digue. Pour ou kapab fer proper enforcement, ou bezwen finaliz sa prosesis proklamasyon bann semen. E byensir, prezan ou bezwen annan semen. Ou bezwen annan semen ki'n fini fer, ki'n fini pare, eksetera. E sa travay, e parey nou konnen pour dir kontrakter deza lo La Digue pe travay lo proze semen. Nou konnen avek sa bann proze devlopman, sa osi pou ede anmenn plis devlopman pour Digwa. Me sa bann devlopman i bezwen benefisye Digwa zot menm. E bokou Digwa ozordi i ganny zot lavi atraver zot pti letablisman ki zot annan, atraver zot langazman ki zot annan avek sekter tourizm, e nou pa oule ki sa i perdi. So, se pour sa rezon ki Kabine in konsider bann diferan mezir ki'n ganny met an plas, ki pe ganny propoze. E proklamasyon semen i enn bann mezir ki nou bezwen travay lo la pour nou finaliz li. Dezyenmman, travay lo kad enforcement pour asire ki annan zofisye pour fer enforcement lo La Digue. E trwazyenmman, deal avek bann request ki nou'n gannyen e fini ek sa bann request, and then move avek etabli prezan ki mannyer nou pou go forward. Carrying capacity La Digue pou kontinyen sanze. E nou tou nou remarke, par egzanp, bann ki'n frekant La Digue, nou pou war pour dir, be ler Cat Cocos i debarke, pake dimoun i annan lo La Digue. Me apre, ler ou ariv 6 er diswar, 7 er diswar, ler tou dimoun i antre kot zot. So, i montre ou pour dir fodre nou pa regard keksoz zis an izolasyon avek tou sa bann aktivite ki bezwen pase. Restoran Digwa i bezwen still kapab fonksyonnen. Biznes Digwa i bezwen still kapab fonksyonnen. Laferm lo La Digue i bezwen kapab fonksyonnen. Devlopman lagrikiltir lo La Digue i bezwen annan pour soutenir zil. Devlopman dan lakaz i bezwen annan, akoz Digwa i bezwen, i annan Digwa ki anvi reste lo son zil e travay lo son zil, reste pre ek son fanmir. Souvandfwa, ou war bann zenn Digwa i bezwen kit La Digue, vin travay Mahé, fanmir i reste deryer, e family unit prezan, ou pa ganny dimoun pour siport manman, pour siport granmanman, pour siport granparan. Chantal, ou konpran sa tre byen. So, i annan bann faset inik La Digue ki nou bezwen pran an konsiderasyon. E la byento La Digue pe al apros 15 Out, e nou pe swete ki 15 Out i ava en bon levennman, e i ava pas tre byen. Alor se sa konman konsiderasyon ki nou annan otour sa size ki kabine in pran. VP, mon vwar pour dir still i annan buggies ek pick-up ki pe antre. Mon mazinen bann ki'n fini aprouve, apre pe koz lo ki nouvo laplikasyon pa pou aprouve ziska further notice. Eski sa in fini vin an fors? Apre sa desizyon kabine ki nou'n gannyen yer, ankor enn fwa bomaten mon'n ganny en lot reyinyon avek Departman Transpor, e i annan bann travay ki zot pe konmanse pour konmans sa prosesis konsiltasyon avek bann Digwa. I annan en serten seri laplikasyon ki'n ganny donnen, e sa pe ganny trete baze lo zot bann diferan konsiderasyon ki annan ladan. So, sa i bezwen ganny deal avek. Ou pa kapab kit li, ou pa kapab kit li la. I kontinyen vin en problenm. Ou pa oule li gannyen, li i le gannyen, li pa oule, li i le. Finalman, nou pa pou kapab zanmen bouz devan. So, nou bezwen annan en finalite avek sa. Me sa ki pou enportan, se ki ler tou dimoun i ganny call pour vin devan e diskit sa, zot bezwen vini e donn zot pwennvi. Akoz ou pa oule en pti group donn son pwennvi e sa pwennvi ki pou vin pwennvi tou dimoun. Parey mon'n dir, nou pa en gouvernman ki for the few nou. Nou en gouvernman ki for the many. Lavantaz i bezwen vin pour lamazorite dimoun. E mwan, dan bann letan ki mon'n vizit La Digue, i annan plizyer keksoz ki nou bezwen fer pour bann lakaz vilnerab. I annan kantite landrwa kot Digwa in ganny les deryer, ki nou bezwen rod en fason pour nou ed Digwa. Resaman, apre vizit Prezidan, nou'n fer plizyer, nou'n pran plizyer mezir, par egzanp, transpor pour lopital lo La Digue. Prezidan in war, in konstate ki mannyer i annan bann mankman. I annan kantite keksoz ki nou'n santi pour dir bezwen ganny fer. Travay ki pe ganny fer pour remet L'Union Estate lo sa, donn li sa rol ki bezwen zwe anver La Digue. En kantite travay pe ganny fer pour fer sa materyalize. Me enn bann commitment ki Prezidan ti fer, se zisteman pour ki bann zil i annan plis say dan bann desizyon ki focus lo zot. Se pour sa rezon ki nou ozordi nou annan en PS pour Inner Islands. E rezon akoz ki desizyon ki kabine in pran pour nou al lo La Digue. Konsern nasyonal ki Sef Deta i annan, se fer sir pour dir dan tou bann desizyon ki nou pran, nou fer sir pour dir sa sitwayen, sa piblik ki ganny souse ek sa desizyon, i ganny loportinite pour li donn son lopinyon lo la. E se sa ki enportan. An pasan, taler ou'n nonm serten biro gouvernman pa etabli La Digue. Kapab donn nou enn de legzanp? An pasan, Willy avek Chantal ti'n devret deklar zot lentere dan sa kestyon, konman bann Digwa. Me selman, mon krwar zot apresye lefe ki La Digue i annan en sharm pa zis atraver La Digue li menm, me son dimoun, lafason ki zot interakte. E ou bezwen respe sa. Lafason ki en Digwa i resevwar ou kot li osi enportan. Mwan, mon'n al anba langar kot bann manrmay pe travay pour al manze ek zot. I enkrwayab, lanbyans. Ou konpran? Mon'n al kot lakour dimoun, kot mon'n manze ek zot, e toultan mon ale, mon fer sir, si i annan en kari pwason oubyen keksoz koumsa, mon ale. Pour manz bann gato lokal ki ganny fer par bann pti antreprener. Konmsi bann keksoz ki ou look forward pour war, akoz sa ki fer li rustic. At the same time, parey ou'n dir, nou bezwen toultan rod fason pour nou anmenn bann servis lo La Digue. Enn bann proze ki nou ti pe met an plas, se ki mannyer nou annan en lofis kot nou annan bann antite gouvernman. E parey ou konnen ozordi, nou rely lo Praslin pour provide sipor pour La Digue. Me i annan serten servis ki kapab ganny fer lo La Digue, ki ozordi ganny fer, me nou kapab ogmant li en pti pe plis. E se pour sa rezon ki nou'n anmenn sa bann servis lo La Digue. Resaman osi, apre vizit ki Prezidan ti fer, nou ti koz lo rol APDAR lo La Digue, e ki mannyer nou kapab anmenn sa servis lo La Digue pour fer ki nou deal avek sa sitiasyon. Sa enn bann travay ki mon minister pe fer an se ki konsern lokasyon pour li. I osi konsern, par egzanp, mon minister menm, planifikasyon, lenfrastriktir. I osi konsern lezot minister kot i annan bann prosesis ki dimoun i bezwen fer, ki zot kapab fer lo La Digue. Avek bann mezir ki nou pe pran dan digitalization, i ava fer ki serten keksoz ki nou kapab fer li online, nou ava kapab fer li. E dimoun La Digue i kapab walk in dan lofis, fer son prosedir la, prosedir i ava ganny request, i ava ganny son approval lo La Digue. San ki bezwen bouz lo Praslin oubyen desann Mahé pour son servis ki bezwen gannyen. I ava permet bann diferan sef dan bann diferan antite mont lo La Digue dan en fason pli frekan, fer bann meeting routine avek bann Digwa, donn bann Digwa loportinite pour koz lo bann size ki pe konsern zot dan en sekter, ki swa lanvironnman, ki swa resaman ti annan bann vizit ki'n ganny conducted par Minis Lanvironnman. Nou pe vwar en langazman pli pros avek La Digue par sa gouvernman kot bann minis pe al pli frekaman. I pa vin en sitiasyon kot Prezidan i vini, i fer, i bezwen, Prezidan ki bezwen dir tou minis ale. Prezidan fini set kler li. Nou bi konman en gouvernman e konman en kabine se pre avek dimoun e travay pour dimoun. E pa fasil akoz ou ganny kantite request, kantite demann, tou dimoun pe call ou, be nou bezwen seye, nou bezwen toulezour sey pli byen, e sey fer pli byen ki yer. Se sa ki nou pe fer pour etabli sa striktir pour ki bann Digwa i ganny sa servis. Nou kapab konnen, Vis Prezidan, lekel ki ti antreprann sa 2026 La Digue Transport Assessment? Assessment ki'n ganny antreprann an 2026, in ganny antreprann atraver Departman Transpor. Se zot ki'n fer serten travay preliminer lo la, e zot in etabli bann baz, bann mezir ki zot le pran. Nou ti koz lo serten mezir lo pwennvi nasyonal, par egzanp, an se ki konsern bann speed limiters lo bann bisiklet elektrik, etcetera, dan previous cabinet brief ki mon ti donn zot. Prezan, following sa travay, se Departman Transpor ki pou lead, e Minister Transpor ki pou lead sa prosesis pour nou annan sa meeting piblik e langazman ki nou pou donn pep Digwa atraver sa meeting piblik ki nou pou konsider bann diferan size. I annan plizyer meeting piblik lo La Digue, i annan parfwa i annan dimoun i vini, i annan parfwa i annan dimoun pa vini. Me ler i annan bann size ki konsern Digwa, mon advise zot, ou si ou en Digwa, ou si ou en Digwa, petet pran bato, sot en pti kou, vin dan sa meeting, donn zot lopinyon, ki mannyer zot santi, akoz istorikman, sa ki mon'n remarke ek Digwa, se ki sa koneksyon ki zot annan avek zot landrwa i enkrwayab. Zot sense of identity about La Digue, met zot okenn par dan lemonn, zot pa pou zanmen perdi. Ou a ganny dimoun ki reste Glacis, petet i ava reste Beau Vallon, i ava reste Anse Etoile, me Digwa i reste en Digwa. Akoz son pwen referans se La Digue tou son lavi. E sa i keksoz ki gouvernman i konpran tre byen e konsyan. Wi, mon annan de trwa kestyon, si mon pou demann ou enn par enn. Pa long selman, en. Si mon konpran ou byen, ler ou pe koz lo bann buggies ki'n ganny laplikasyon, what about bann ki zot ti'n deza fer zot laplikasyon, ki ti'n la, ki'n la en pe letan, ki ti pe trennen, ki ti dir zot espere, eski sa osi pou ganny aprouve? Ler mon eksplik ou, tou sa bann laplikasyon, sanmenm sa ki pe ganny regarde la, evalye la, atraver sa. Rezon i senp, se akoz si ou pou swazir enn, ou swazir lot, ou kree en deba, akoz ou donn sa enn, akoz ou donn sa lot. Sa i enn. So, i annan sa prosedir ki pe ganny fer. Dezyenmman, ler sa legzersis pou fini, desizyon pou ganny pran, pou ganny donnen lo la. Alor, si pou donn tou dimoun en finalite lo sa bann keksoz. Be apre, nou bezwen annan sa meeting piblik ki pou permet nou diskite lo la, pou eksprim nou bann konsern. E se sa rezon akoz nou bezwen esper sa meeting piblik pour mon ganny lopinyon pep Digwa. Konman en Digwa, ou pe demann, mon swete ou pa demann mwan mon lopinyon. Akoz petet sa i pou ou lopinyon konman en Digwa, i pou son lopinyon konman en Digwa. Mon prefere ganny lopinyon mazorite Digwa avan mon fer en prononsman. An se ki konsern en prosedir ki'n ganny etabli, ki dimoun in go through sa prosedir, akoz tou dimoun ki fer en prosedir gouvernman i annan en lekspektasyon lezitim ki son prosedir ganny konsidere dan en fason transparan e fair. Pa avek okenn sa ki nou apel fear, favor or ill will an se ki konsern sa desizyon ki bezwen ganny pran. Dan zot bann findings, eski zot in vwar ki lakantite transpor e zot pou deside ki annan transpor ki bezwen sorti lo La Digue? Dan bann findings ki nou'n war, i annan plizyer, i annan de kote. E toulede kote i annan zot rezon deryer zot bann diskisyon. Parey mon'n dir ou, la nou bezwen move towards a process of consultation. Akoz baz konsiltasyon e baz resers i toultan baze lo lekel bann dimoun ki pare pour vin devan pour donn son lopinyon. Pran legzanp, si en dimoun ki li i deza annan son buggy, i deza annan son pickup, i deza annan whatever, i pou anvi ou ganny enn? Mwan, mon pa oule fer sa fot, akoz ki ou, ou'n benefisye e ou'n fini ariv en rezistans ki en lot dimoun pa pou kapab. Par kont osi, en lot dimoun pa kapab vin rod en benefis ki pa normal, ki abnormal, ki pa dapre prosedir. Ou bezwen act according prosedir. Be fair, be honest, be drwat about sa ki ou pe demande, e gouvernman i ava konsidere. Kas kont ou, vin tord, byensir ou pa kapab ekspekte gouvernman konsidere akoz de mal pa pou fer en byen. Akoz i pou mal pour gouvernman dir ou wi, e mal mannyer lafason ki ou pe demande. So, sa ki nou bezwen konsidere, Chantal, dan sa konzonktir, e fer sir pour dir desizyon ki nou pran i dan lentere Digwa. Pour own en transpor lo La Digue, i en privilez. I pa parey Mahé ou Praslin ki ou annan ou transpor, alor eski gouvernman pe osi regard alavan ki dimoun ki ganny transpor lo La Digue, zot bezwen konpran pour dir sa i en privilez e i transpor ki pour transport piblik La Digue, non pa pour ou lwazir, zis pour marse dan Sanmdi, dan Dimans ladan. Mersi. Mon pou vey byen sa ki mon dir dan sa kestyon. Ankor enn fwa, parey mon dir, mon en Digwaz. Sa ki mon kapab dir ou, se ki an relasyon ek sa ki'n ganny prezante, i annan plizyer mezir ki konsern administrasyon transpor lo La Digue ki Departman Transpor pe propoze. E nou konnen parey lo Mahé, ou annan ou patant, ou annan tou bann mezir, ou annan ou mezir enforcement. Me pour fer enforcement lo La Digue, ou bezwen annan semen ki'n ganny proklanmen pour fer enforcement. Par egzanp, ou pa pe servi ou transpor parey ou pe servi li lo semen La Digue, prezan La Passe, mon vini pour fer enforcement ek ou. Be mon pa al ankour, be zis pour dir, be ou fer enforcement kote? Pa en semen sa, kot ou fer enforcement, ou konpran? So, mon bezwen fer sir pour dir sa i an lord avan. E zot, mon krwar mon bezwen dir, Minister Transpor in ariv a en zistans kot Minis Transpor in almost ready pour bouze ek sa. I annan en kantite travay ki Minis li menm e son lekip in fer, zisteman pour sey rod en solisyon. Nou bezwen admet pour dir sa i pa en keksoz ki fasil pour rezoud. Mon krwar nou bezwen met keksoz dan son konteks. Ler nou'n vin o pouvwar, lakantite problenm ki nou'n gannyen pour deal avek, e nou pe sistematikman deal avek on a daily basis, i bokou. E alors, ou kapab konpran ki mannyer nou en gouvernman ki'n montre nou versatilite, kot menm en problenm ki konsern enn nou zil, La Digue, nou pe deal avek. E se pour sa rezon ki sak mezir ki nou pran la, nou pran li e nou konsider bann zil. Si par egzanp nou fer logmantasyon fuel lo Mahé, nou toultan fer sir ki lo zil, mezir ki nou pran i 1 roupi an mwens ki afekte dimoun. Byento nou pou war bann mezir kot pou annan bann laboutik, kot STC pe konmans fer serten provizyon pour anmenn son bann komodite direkteman dan kominote. E nou pe konsider bann kominote lo Inner Islands konman bann priyorite pour fer sa. So, tousala i bann mezir ki nou pe sey pran pour nou zisteman fer sir pour dir, konman en gouvernman nou delivre lo bann statement e lo bann polisi ki nou'n donnen. Mersi bokou. VP, pour an se ki konsern lo proklamasyon bann semen lo La Digue, eski letan zot in fini fer tou sa bann sa, eski bann size, par egzanp, bann later ki baliz avek semen piblik, i annan ki TASO i trouv dan sa semen kot i ete, eski tousala in fini ganny rezoud, e ki bann laranzman ki zot in arive avek sa bann propriyeter later, silvouple? Ou kestyon i enn ki relye avek en keksoz enportan. Semen i en lenfrastriktir nasyonal, i en lenfrastriktir, en public good. I servi both en public and a social good. Ki mannyer i fer sa? En public good akoz en semen i normal, i natirel pour annan en semen dan en kominote, akoz se lo la ki nou marse, se lo la ki nou frekante. En social good, se landrwa kot tou dimoun i annan akse avek. Tou kominote, i en public domain. So, se sa baz ki nou pe pran lo semen. E alignment bann boundaries pou baze lo en public domain. E se sa ki nou pou bezwen konpran. Akoz si nou pa sey rezoud sa problenm la, zenerasyon fitir lo La Digue pou kontinyen ganny menm problenm. E kondisyon ki nou'n zwenn bann semen lo La Digue ler nou'n vini, in fer ki nou'n bezwen move avek sa proze bokou pli vit ki nou ti antisipe, akoz zisteman sa kondisyon pa ti alaoter sa ki nou pe ekspekte pour dimoun, bann dimoun ki'n mont La Digue pandan letan ki annan bann travay ki pe ganny fer, La Digue ti en perpetual construction site. Nou le retir sa limaz, akoz konstriksyon i a ganny fer dan bann kominote kot i sipoze pe ganny fer, me lenportans se ki nou ava devlop La Digue dan en fason pli soutenab osi as well. Konnen parey mon'n dir ou, kantite devlopman pe vini lo La Digue. Byento nou pou annan konstriksyon nouvo Old People's Home, me problenm ki'n la pandan plizyer lannen. Tousala i pou require resours, i pou require devlopman. Nou annan problenm ki nou le tackle avek landfill. Nou annan posibilite byento pour nou anmenn en proze fotovoltaik lo La Digue. En kantite keksoz ki nou le fer pour Digwa, pour donn Digwa loportinite, enn, pour epanouir lo La Digue e benefisye avek sa ki La Digue i kapab prodwi. Sa ki nou bezwen gete konman lefitir. Mersi, Chantal. Mon dernyen kestyon, VP, lefet ki semen pe al ganny proklanmen la, i pou bezwen fonksyonn parey bann semen lo Praslin e lo La Digue, e lo Mahé, sorry, e avek tou bann regilasyon ek tou. An se ki konsern La Digue, ki sa pou vedir pour Digwa, letan bann semen pou ganny proklanmen, e ki mannyer bann lalwa pou ganny, ki pa afekte zot. Par egzanp, mon pran en senp legzanp. Par egzanp, bisiklet, ler ou mont en bisiklet Mahé, o Praslin, lo semen piblik, ou bezwen wear sa kasket. I dan lalwa sa. And La Digue, nou fason commute, se bisiklet. Tou lazournen antye, konmsi i pa zis pour Anyway, konmsi i en zafer ki ou pe servi li lazournen antye. Ou al maryaz lo bisiklet, ou al parti lo bisiklet, wi, ou al konfirmasyon lo bisiklet. Zisteman. Mon konpran ou, Chantal. Chantal, ou bliye mon'n pas 57 letan lo La Digue. E menm mwan, mon bisiklet lo La Digue, mon tonbe lo bisiklet lo La Digue tou. Ou rapel tre byen. E mon amazed ki mannyer en Digwa i kapab kontrol en bisiklet. E nou konnen pour dir okenn mezir ki ou pou pran otour regilasyon pou bezwen vini. I pou inevitab. Whether tou Digwa pou kontan, i pou en lot size, me selman i pou inevitab. Me an se ki konsern serten mezir, an se ki konsern lafason ki ou phase li in dan kominote, ou pou bezwen regard konteks sa kominote. Akoz la, en keksoz ki ou'n dir ki korek. Pour La Digue, mont en bisiklet i pa parey en mod transportasyon, i en keksoz kiltirel, i en keksoz istorik, i en keksoz tradisyonnel ki dan Digwa. Mon krwar, menm avan en Digwa in ne, in fini konn mont bisiklet. Sa i en keksoz ki ou pou war. I form par zafer, zot ne, zot al lo bisiklet. And that's in between. Pour en dimoun Mahé, ou ne ou mars kat pat, pour en Digwa, non, ou ne ou mont bisiklet. I think that's the fantastic thing about La Digue. E i pou en desizyon ki gouvernman pou pran ki mannyer pour sa. Me a priori, enn bann keksoz ki nou bezwen regarde osi, se ki ler ou pran proklamasyon semen pou permet ou fer administrasyon ou prosesis transpor lo en zil. Sa i vedir an se ki konsern speed, an se ki konsern lakantite transpor, lafason ki transpor i ganny servi, kontrol transpor. Tou sa la i bann keksoz ki ou kapab fer, me ki ozordi ou pa pe kapab fer dan en fason efikas. Mwan, mon krwar en kantite problenm La Digue pou rezoud otour enforcement. E nou bezwen kree en kad enforcement. Me dan ou enforcement, ou bezwen osi pran konteks sa kominote ki ou pe al ladan. E mon pa tro tro war ou pe dir ek en madanm Digwa ki pe al lanmes Dimans bomaten, ki'n kwafe byen zoli, pou al met en helmet lo son latet. I pou en pti pe difisil pou convince li pou fer sa. Willy, ou konn sa tre byen, Chantal, ou konn sa tre byen. Alor, i pou bann konsiderasyon ki nou pou bezwen pran otour sa size. E en bann keksoz ki mon kontan demande, par egzanp, en dimoun pou dir, be, Digwa in tonbe lo bisiklet plizyer fwa. Ou tann bann zistwar. Kot en Digwa ki'n tonbe, etsetera. E enteresan, etan ou ekout zot, ki mannyer ozordi Digwa in vin profisyan lo servi en bisiklet. Me devlopman pe vini, ou pou annan bisiklet elektrik osi ki pe vini, ki annan en pti pe plis speed. E se pour sa rezon ki nou'n koz lo bann speed limiters pour bann bisiklet elektrik. Ou annan kliyan ozordi ki vin lo La Digue ki le en pti pe plis mobilite, en pti pe pli vit. I annan kliyan ki kontan mont sa bisiklet, fer letour Bellevue, desann lo son bisiklet, al vizit Anse Source d'Argent, retourn kot son lotel. Plizyer aktivite i Digwa ganny zot ganny pen. Me nou bezwen osi vwar ki mannyer Digwa i evolye, donn zot posibilite pour evolye. So sa i pe ganny pran an konsiderasyon, Chantal. Mon kapab garanti ou, Chantal, pour dir, si i annan en gouvernman ki kontan La Digue, sa gouvernman ki la i kontan La Digue. Li la, La Digue antan ki pei inik dan li menm, son semen li menm, li antan ki pei, eski gouvernman i annan lentansyon se met dele parey letan nou pe get Praslin oubyen La Digue, Praslin oubyen Mahé? Ou en Digwa osi, non? OK. Zot konpran la. Mon pe ganny ambush dan press conference par bann Digwa, e bann Digwa i remarke pour dir bann Digwa pe koz pour zot lekor, e annan ankor pe asize laba lot kote. Sa ki nou pe fer la, se ki nou pe repar sa semen lo baz ki nou santi pour dir i ale avek arsitektir La Digue. Nou pa kapab repar li lo baz arsitektir Mahé. Akoz si nou fer sa, then ou pe gat son zoli natirel ki annan. Sa i enn. Mwan, pour mwan, enn bann landrwa ki mon toultan fasinen avek, se ler konman ou debarke lo bato, pe antre dan, pour al kot ou le ale, e ou'n ariv kot sa T-junction la, la pase, ou pou deside kot ou pou ale la. OK? E ou get sa diferan kalite aktivite ki pe arive la. Sa touris ki pe degaze pour pran bato pour desann. Sa touris ki pe degaze pour al dan en restoran. Toulede konteks, en touris i degaze. En touris i degaze pour sorti lo bato pour al lo La Digue. En touris i degaze pour repran son bato pour li desann Praslin. Akoz in, konnen ki in fer? In retard son depar, e prezan i pres pour li mank son bato, akoz in sitan gro lo La Digue, i pres pour li pa ale. Ou konpran? So, serten lafason ki ou get La Digue, ou pa pou kapab get li parey ou pe get lezot landrwa. E sa i keksoz ki mon konnen Departman Transpor pe fer. Zot in prezant plizyer mezir, e tou sa bann mezir, lafason ki Cabinet in koz lo la, se aplik li dan en fason ki nou entegre li dan striktir La Digue, e se pour sa rezon ki sa konsiltasyon pou enportan going forward. And mon swe final, VP, se ki okenn desizyon ki ganny pran, i pa ganny fer dan biro Mahé. Me i ganny pran La Digue, zot ale, zot al fer zot bann konsiltasyon, i koze, and ki tou keksoz ki ganny fer finalman, i reflekte Digwa pour nou kapab kit charm La Digue entak, san ki i disrupt lavi toulezour bann Digwa. Mersi. I annan en pwen ki mon'n servi throughout sa press conference, e sa se konsiltasyon avek pep Digwa, e en pwen kardinal ki Prezidan in koz lo la. E en statement ki Prezidan in fer, se ki nou bezwen osi ganny lopinyon Digwa avan nou pran en desizyon. I annan serten desizyon ki nou pran lo nivo nasyonal, me ou bezwen go back to Digwa e ganny lopinyon. E pa akoz Digwa i poli, i welcoming ek ou, ki vedir pour dir i kontan tou sa ki ou pe fer. So, bezwen donn li sans pour li koze. E Prezidan in mars lo La Digue, in rankontre bann dimoun, mwan mon'n mars lo La Digue, nou bann minis pe ganny ankouraze pour al lo La Digue, pour al fer zot bann vizit. E se pour sa rezon ki tou desizyon ki nou pe pran, nou le konsilte, nou le fer li dan lentere bann Digwa. Zis parey nou pou pran desizyon dan lentere bann Pralinwa e an konsiltasyon ek bann Pralinwa. E zis parey nou pran desizyon dan lentere nenport ki dimoun ki reste Glacis, ki reste Anse Etoile, ki reste Pointe Larue, ki reste Anse Royale, ki reste Beau Vallon. Sa osi nou pou fer. Lesansyel pour nou se fer sir pour dir, fer sir ki tou dimoun i konpran pour dir ou annan en say dan sa ki pe pase. Me at the same time, nou bezwen move avek en size, nou pa kapab kontinyen reste lo la ki vin en problenm pour nou dan kominote. E parey mon'n konmanse lo komansman, mon'n dir ek zot, lenportans se ki tou Digwa i attend sa meeting e zot donn zot lopinyon lo sa size. E once zot in donn zot lopinyon, nou ava move forward, fodre zot konpran ki once zot in donn zot lopinyon, pou bezwen annan en desizyon ki ganny pran. E en dimoun pou bezwen pran en desizyon, somewhere, somehow. E sa ki bezwen arive. Alors avek sa, Chantal, mon remersi zot pour zot kestyon lo La Digue. E mon krwar sa i dernyen size ki zot in anmennen. E mon prezime tou Digwa dan sa press conference la, zot anvi demann mwan en kestyon. Mon swete ki mon'n reponn zot kestyon parey nou pe demande. E mon pou repet ankor, si i annan en gouvernman ki kontan La Digue, se sa gouvernman, e si i annan en prezidan ki kontan La Digue, se Prezidan Patrick Herminie. Mersi.